Samudraga mari lenaba fact kuntrang asigi video sidagi khangminasi. Samudra lekhada leiba Prithvi manungdagi pochak thorakphum makul hydrothermal vent sing 400 degrees Celsius fau saba yawe. Adubu isingi safu adugi matik kanmanbana sakhraba temperature sida fau saudana lei. Sida uchariba coral ko wasa makhal singsi masana sunscreen puthokjai. Makhoina puthokliba sunscreen si coral manungda leiriba algae singdubu nungsa mangal ne hena sokhanbidanabane. Ocean mayai da cheliba irol nungi mid oceanic ridge haribasina grahasigi khwaidigi asangma chingsangni. Ngasi Mediterranean Ocean da leiriba mafam ase hanadi lekang oirame. Adubu ngasi dagina chahi million mangagi mamangda Strait of Gibraltar fauduna Atlantic Mahasagar gi ising chansilaki. Matau asumna chahi ani changna Mediterranean Sea semlakhibane. Grahasigi apunba isingi 96.5% ti samudra singda lei. Jahas akaiba million ahumok hujik ising da luptuna leiri. Malemgi museum sing da thamliba atangba potlam sing sidagi hena mamal yamlaba treasure sing samudra da leiri haina thazane. Nungshit ki leirol da yauriba apunba oxygen gi 70% ti samudra da leiba akupa phytoplankton amadi atai isingi napi sing na puthokhibane. Pacific Ocean da leiba point ni mo sina laikangi saruk ama hekta dagi parakpa matamda khwaidagi lapna leiba mafamne. Samudragi ising chamach amada bacteria million mangarom yawe. Aduga grahasigi samudra singda leiriba bacteria masingna aikhoina khangjaba university thawan michak masingdagi yamba heli. Ngalingai matamgi thawai panba jiba sing jahi billion ahumlom samudra da leiramlaba matung laikang da leiba horakhibane. Atmosphere da yauriba carbon dagi samudra da yauba carbon na saruk yankhai gi chang hele. Mammal haidi mabuk thokpa sa amana mafam amadagi amada khwai sangna migrate tawkhibagi record se western grey whale amom amana pai. Russia dagi Mexico fau chatlurga amuk halakpada jibasine iroi khiba apunba arapasi 22,511 kilometers ne masi numit chamaga humdrani thoi changba khongchat oikhi. 310 BCE dagi horaga ariba matamgi Greek singna ocean current haidi samudragi ichelgi maramda khangdoknaba bottle thada duna yengki. Changyeng adudagi Mediterranean Sea da Atlantic Ocean gi ising changlai haiba khangba ngamlakhibane. Il haibadi ngaprum sing matau karamna chabo ei haibase ngasi fau kanamtana phongba ngamdana leiriba paukhongne. 2050 yorakpada samudra da leiba nga singi arumba budi plastic ki arumba ni yam helene. Tinkang faraga chaba Venus flytrap kumba water wheel plant ko wa amasu ising da hawe. Masigi pambi sina isingi yanglen sarup pandaba apikpa jiva sing faraga chai. Sea otter sing makhoi segrak manakta aronba furit khau pali masigi furit khau sida makhoi achapot lotlaga thammi hairi. Samudra da sea sponge ko basa makhal amalai. Masi ariba Greek singi matamdagi hauraga hujik fau hakchangi amot akai takthokpada sijanai. Manatee natragana sea cow hariba sasi hek yengbada dolphin amadi whale singa masak yam manajaragasu mari naknabadi samu singana heli hairi. Dinosaur singdagi jellyfish na grahasida leiba horakpa hali loina na makhoidi mass extinction sing haidi jiba sing paktak mutkibagi thodok manga maktagi hinghauduna ngasi su adumak leiri. Octopus lava sing amom hek loina raga ningsingbagi shakti manglaba matung mathwai thadoi. Blue whale amagi maraina samudagi fau lumba heli. Sigumba tropical island singi samudra torbanda leiriba angauba lengoi sing sita sengbadi parrotfish hariba nga sigi mathini. Samudragi apunba jiba singi 76% ti mahusana mangal puthokpa ngame. Masigi thawong asibo ikhoina bioluminescence haina khangnei. Greenland shark singna khwaidagi mapunsi sangba sane makhoi chahi chamri mukti hingba ngame. Aduna di haujiksu William Shakespeare, Isaac Newton namadi Aurangzeb hinglingai da pokhiba shark leram khini haibani. Sa mayam singi manungda khwaidagi manaton chawbasi sperm whale ni. Soirakpadagi mutation tholaktuna starfish marak-marakta square oina polakpasu yawe. Adubu hairibasi pak-pak thokandaba thawong ni. Ngasai panjakhiba parrotfish ko nga si numidangda makhoina puthokjaba mucus haidi manang singna pukoi koisinduna lei manamdagi makhoi lei khangkhidanaba masa kanjanaba defense mechanism amane.
ग्रहसिगी ख्वाइदगी चाउबा वाटरफॉल से अखोइना नाइग्रा फॉल्स नि हाइना खनरगसु मसिमक अचुम्बदी नते मरमदी ग्रीनलैंड आइसलैंड अनिसिगी मरकी समुद्रसिदा ख्वाइदगी चाउबा इरोलनुगी इसिंग चाइबी लई इसिंगी टेम्परेचर खेनाबना सेंबीबा वाटरफॉल असि 11,500 फीट वांगी अदुगा इसिंगी खोजेलसिना नाइग्रा फॉल्स तगी यांखैरोमगी चांगद यांगबे हेले समुद्रबु याम साथीना कीबगी फोबिया सिबु थैलासोफोबिया हाइना खंगनै ngasi gi wahang Antarctica bu koisinduna leiriba mahasagar dugi maming haibiramo